coach Hélène ndray no miaraka amintsika ety amin'ny perfect gym by Jude anao tsika ino ndray natoditsika androany coach hiaraka nalazy fontsika dia hiaraka anetsiketsy batana dia aza miala amin'ny gym dao re ndao to dia andeha tsika dao volandreka zay nandanano zaho akatikara olo very magnisa andro magnisa lera andra tonga vanao mbola hitako ela raha azoko natao nianazaho nagnarakanao raha azoko natao fô tsy afaka raha azoko natao nianazaho nagnarakanao raha azoko natao fô tsy afaka miregna malaky anao fa zaho aty mandignarô namandre nahariva na antoandro anaovagna agnaty loza mandregna fonfo manembagna anao misasary tsy mety efa tsakilanao da tsisy raha efa manigné za manigné raha azoko natao nianazaho nagnarakanao raha azoko natao fô tsy afaka raha azoko natao nianazaho nagnarakanao raha azoko natao fô tsy afaka miregna malaky anao fa zaho aty manignarô miregna malaky anao fa zaho aty manignarô sera tao tsisy manjary aminao magnifô eritreritrinay atiako sera tao tsisy manjary aminao magnifô eritreritrinay atiako miregna malaky anao fa zaho aty manignarô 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 reny zany le raha tsika tamin'ny coach Hélène nandeha le black mirena dia azonareo atao tsara mihitsy reny sady makamaka filina tsara mandeha aminazy dia azo adino manao fanatanjahantena dia misotra rano be rehefa vita amin'ny fanatanjahantena satria tsy emboka dia mamerina an'le rano zay dia amin'ny manaraka indray